Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله berkatilah umur kami ya Allah berkatilah ahli keluarga kami ya Allah berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami ya Allah berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat ya Allah jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan kepada saudara-saudara kami di Palestina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita berjumpa lagi dalam majlis ilmu kita di setiap petang hari Jumat, di mana dalam majlis ilmu ini kita akan membahas surah Al-Ahzab. Tafsir Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita, di mana terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir telah pun saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu, terjemahan ringkasan tafsir Ibnu Katsir itu sebagai rujukan utama di dalam majelis ilmu di petang hari ini. Apa yang kita akan kupas adalah ayat yang ke-28 sehingga ayat 31 dari surah Al-Ahzab. Dan seperti biasa dalam majelis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan, boleh bertanya jika ada apa-apa kemusykilan, jika ada apa-apa perkara yang berkaitan dengan tajuk, berkaitan dengan topik yang tengah kita bahas, yang tuan-tuan dan puan-puan mahu bertanya tentangnya, soalan boleh ditulis di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh terus membuka mikrofon untuk bertanya apa-apa soalan yang ingin ditanyakan. Kita boleh mulakan majlis ilmu kita di petang hari ini dengan membaca Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Ahzab masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah, dan kita semua dah pun tahu bahawa surah ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan satu peristiwa sejarah yang terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana orang-orang Yahudi berhasil menghimpunkan orang-orang Arab untuk menyerang umat Islam yang berada di Madinah. Pada ketika itu Allah menolong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah memberikan keselamatan kepada umat Islam. Pertolongan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah, kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada umat Islam pada ketika itu bukan satu kemenangan, bukan satu pertolongan tanpa ada usaha dari mereka. Selepas mereka melakukan usaha untuk mempertahankan Madinah, mereka membuat parit untuk melindungi Madinah dari serangan musuh. Selepas mereka berpenat,
selepas mereka melakukan usaha untuk mempertahankan Madinah, Allah Subhanahu wa taala memberikan pertolongan kepada umat Islam. Maka kemenangan yang Allah Subhanahu wa taala boleh berikan kepada kita adalah kemenangan yang perlu kita usahakan. Kemenangan yang kita sebagai orang Islam perlu melakukan usaha, perlu melakukan perjuangan, perlu melakukan persediaan untuk mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan tidak mampu Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan kepada kita pertolongan tanpa ada apa-apa upaya, tanpa ada apa-apa usaha, tapi Allah Subhanahu wa taala mahu agar hadiah yang Allah berikan sesuai dengan usaha yang kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mushaf Al-Quran, surah Al-Ahzab boleh kita jumpai pada susunan yang ke-33. Kita dah tahu bahawa tema utama dari surah yang mulia ini adalah berserah diri kepada ketetapan dan syariat Allah, ketetapan qada dan qadar dari Allah Subhanahu wa taala, dan syariat maksudnya adalah agama, hukum hakam, perintah dan larangan yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam Al-Quran, perintah dan larangan yang Allah Subhanahu wa taala sampaikan kepada kita melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan kita telah memperincikan tentang isi kandungan utama dari surah Al-Ahzab yang kita boleh bahagi kepada dua isi kandungan utama. Mula dari ayat pertama sehingga ayat 34 adalah seruan kepada Nabi SAW dan seruan kepada orang-orang yang beriman. Dan pada bahagian yang kedua nanti, mula dari ayat 35 sehingga ayat yang terakhir dari surah Al-Ahzab adalah ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan untuk menguatkan, untuk memantapkan keimanan pada diri Rasulullah, pada diri para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan pada diri kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dua isi kandungan utama ini kita telah perincikan poin-poinnya pada banyak pertemuan sebelum ini. Maka kita akan fokuskan kepada bahagian yang pertama, kerana pada bahagian inilah ayat-ayat yang kita akan kupas pada pertemuan kita di majlis ilmu di petang hari ini, iaitu isi kandungan bahagian yang pertama. Jika kita perincikan, ini adalah perinciannya. Ayat 1 sehingga ayat yang kelima, seruan kepada Nabi SAW untuk bertakwa kepada Allah. Ayat ke-6 sehingga ayat yang ke-8, kedudukan Nabi SAW dan kedudukan orang-orang yang beriman. Ayat 9 sehingga ayat yang ke-11, pertolongan yang Allah berikan kepada Rasulullah, pertolongan yang Allah berikan kepada orang-orang yang beriman dalam peristiwa Perang Ahzab. Ayat 12 hingga ayat yang ke-20, Allah menceritakan dan menyuruh kita untuk menjauhi diri kita daripada perangai dan sifat orang-orang munafik. Ayat 21 sehingga ayat 27, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah contoh ikutan yang terbaik pada akidah dan keimanan Rasulullah, pada ibadah dan penghambaan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga pada akhlak dan sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pada kesabaran, pada perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat 28 sehingga ayat yang ke-30, ketentuan Allah Subhanahu wa taala terhadap para isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan itu adalah bahagian yang kita akan kupas di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Ketetapan Allah, ketentuan Allah terhadap para insan-insan mulia yang kita kenal sebagai ummahatul mukminin, ibunda kepada orang-orang yang beriman, yaitu isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan nanti ayat 31 sehingga ayat yang ke-34, perinciannya dalam majlis ilmu yang akan datang adalah keutamaan ahlul bait, ahli keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini ayat-ayat yang insya-Allah kita akan baca, ini ayat-ayat yang kita akan kupas, di mana Allah Subhanahu wa taala menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menjelaskan tentang beberapa perkara, beberapa keutamaan, beberapa perintah dan larangan, beberapa
kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ummahatul mukminin, nisaun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibunda-ibunda kepada orang-orang yang beriman, istri kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayat 28 dan ayat yang ke-29. Sila tuan-tuan dan puan-puan tengok pada nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan, atau boleh tengok pada apa yang saya kongsikan di dalam slides ini, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما. Pada ayat yang pertama, itu ayat 28, Allah menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nabi, wahai nabi. Kita tahu dan kita pernah membahas bahwa di antara kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbeza dengan keutamaan yang telah Allah berikan kepada nabi-nabi terdahulu adalah Allah menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan dengan nama, tapi Allah menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran yang Allah berikan kepadanya. Sedangkan nabi-nabi terdahulu yang Allah Subhanahu wa taala ceritakan kepada kita di dalam Al-Qur'an, Allah menyeru mereka dengan menyebut nama mereka. Allah menyeru Adam dengan firman-Nya, ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah, wahai Adam. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyeru Nabi Ibrahim misalnya, ya Ibrahim. Allah menyeru Nabi Musa, ya Musa. Allah menyeru Nabi Isa, ya Isa bin Maryam. Allah menyeru para nabi-nabi terdahulu dengan memanggil nama mereka. Tetapi di dalam Al-Quran, ketika Allah Subhanahu wa taala menyeru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah tidak memanggil ya Muhammad, tetapi memanggil dengan gelaran mulia yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sama ada gelaran tersebut adalah gelaran yang khas untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti ya ayuhan nabi atau ya ayuhar rasul, atau gelaran yang boleh jadi digunakan juga untuk orang lain seperti ya ayuhal muzammil, wahai orang yang berselimut, ya ayuhal muddathir. Nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika diseru oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala menggunakan gelaran yang baik. Allah gunakan gelaran mulia seperti yang kita baca di dalam ayat ini. Ya ayuhan nabi, wahai nabi, qul, katakanlah, li azwajika, kepada istri-istri kamu. Perkataan azwaj adalah bentuk jamak, bentuk plural dari perkataan zauj. Di dalam bahasa Arab Al-Quran, perkataan zauj bermaksud pasangan. Perkataan zauj boleh digunakan untuk istri, perkataan zauj boleh digunakan untuk suami. Dalam bahasa Arab modern, perkataan zauj digunakan untuk suami, perkataan zaujah digunakan untuk istri, tapi dalam bahasa Arab klasik, dalam bahasa Arab Al-Quran, perkataan zauj boleh digunakan untuk suami, perkataan zauj boleh digunakan untuk istri, perkataan zauj boleh digunakan untuk maksud pasangan. Qul li azwajika, katakanlah kepada istri-istri kamu. Pada masa ayat ini diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 9 orang istri yang masih hidup pada ketika itu. Ada istri Nabi sallallahu alaihi wasallam yang telah meninggal dunia. Pada masa ayat ini diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kurang 9 orang istri. Qul li azwajika, katakanlah kepada istri-istri kamu. In kuntun, seandainya kamu semua, kuntunna adalah perkataan yang bermaksud kamu semua
untuk kaum perempuan, untuk kaum lelaki pula, kita akan menggunakan perkataan kuntum. Kuntum untuk kaum lelaki. Kuntunna untuk kaum perempuan kerana sudah pasti semua istri-istri Nabi SAW berasal dari golongan kaum perempuan. Turidnal hayatad dunia. Kamu semua menghendaki. Kamu semua mahu kehidupan dunia. Kehidupan dunia di sini maksudnya adalah kesenangan dunia, keseronokan dunia. Apabila kamu semua mahu kesenangan dunia, apabila kamu semua mahu perhiasan dunia, wazinataha, dan perhiasannya, itu perhiasan dunia. Fata'alaina, fata'alaina. Perkataan fa bermaksud maka, ta'alaina bermaksud marilah, kemarilah. Ia adalah perkataan yang selalu kita ucapkan, yaitu perkataan ta'al. Perkataan ta'al adalah perkataan yang kita gunakan ketika bertutur kepada satu orang lelaki. Ta'al. Jika kita bertutur kepada satu orang perempuan, maka ta'alai. Ta'alai. Jika kita bertutur kepada banyak kaum lelaki, maka yang akan kita ucapkan adalah ta'alau. Ta'alau. Jika kita bertutur kepada ramai kaum perempuan, maka yang kita akan ucapkan adalah ta'alaina. Seperti apa yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Maka perkataan ta'al yang bermaksud kemarilah, atau perkataan ta'alau yang digunakan untuk menyeru orang ramai, atau ta'alai yang digunakan untuk bertutur menyeru kepada satu orang perempuan, atau ta'alaina seperti yang ada di dalam ayat ini adalah perkataan yang digunakan untuk menyeru ramai kaum perempuan, dan Rasulullah SAW tentu pada ketika itu menyeru dan memanggil istri Nabi SAW satu persatu. Fata'alaina, marilah, kemarilah kamu semua. Umatti'kunna, umatti'kunna, aku berikan kepada kamu mut'ah, aku berikan kepada kamu suguh hati. Artinya, jika kamu mahu dan lebih mementingkan kehidupan dunia, jika kamu, wahai istri-istri Nabi, lebih menghendaki perhiasan dunia, maka dengan izin Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh memberikan kepada mereka suguh hati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh memberikan kepada mereka kesenangan dan perhiasan dunia, tetapi wa usarrih kunna sarahan jamila, tetapi aku akan lepaskan kamu dengan cara yang baik. Aku akan ceraikan kamu dengan cara yang baik. Allah perintahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan pilihan kepada istri-istri baginda sallallahu alaihi wasallam. Adakah mereka menghendaki kehidupan dan kesenangan dunia yang jika itu yang mereka mahu, apabila itu yang mereka kehendaki, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh berikan kepada mereka perkara itu, tetapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan melepaskan mereka, akan menceraikan mereka satu persatu jika itu yang mereka kehendaki. Tetapi wa in kuntunna turidnallaha wa rasulah wad daral akhirah fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima. Dan sekiranya dan seandainya kuntunna, kamu semua, wahai istri-istri Nabi, turidnallaha wa rasulah, kamu semua menghendaki Allah dan Rasulnya, wad darul akhirah, dan negeri akhirat, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, a'adda lil muhsinati minkun, telah pun menyediakan, lil muhsinat, bagi perempuan-perempuan yang telah berbuat baik. Muhsinat, perempuan-perempuan yang berbuat baik, perempuan-perempuan yang melakukan ibadah dan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna, minkunna, di antara kamu, wahai istri-istri Nabi, ajran azima, pahala yang besar. Pilihannya dua. Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada Rasulullah untuk memberikan dua pilihan ini. Sama ada
memilih kesenangan dunia, maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan melepaskan mereka, menceraikan mereka, dan mereka akan mendapatkan kesenangan dunia. Atau mereka bersabar dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan kesusahan hidup bersama dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan kesusahan dan perjuangan dalam kehidupan bersama dengan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan sediakan bagi mereka ajron azima, pahala yang besar. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala beliau mengatakan ini adalah perintah daripada Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya memberikan pilihan kepada istri-istrinya antara meninggalkannya untuk pergi kepada orang lain yang dapat memberikan mereka kehidupan dan perhiasan dunia, atau mereka bersabar dengan keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang serba kekurangan dengan janji yang besar di sisi Allah. Mereka, istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, memilih Allah, memilih berjuang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memilih kehidupan akhirat. Allah kemudian mengurniakan kepada mereka kebaikan dunia dan kebaikan akhirat. Kebaikan dunia, hidup bersama dengan manusia yang terbaik, hidup bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kebahagiaan di akhirat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada muka surat 48, susunan yang ada dalam slide ini tidak mengikuti susunan yang ada pada terjemahan yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Untuk maklumat yang saya kongsikan di sini, ianya ada pada muka surat 48. Menurut Ikrimah, pada ketika itu, pada ketika ayat ini diturunkan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, baginda Sallallahu Alaihi Wasallam mempunyai 9 orang istri, 5 dari golongan Quraisy, yaitu Aisyah, Hafsah, Ummu Habibah, Saudah, dan Ummu Salamah. 5 orang perempuan dari kalangan kaum Quraisy. Selain dari itu, ada beberapa istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam yang lain, bukan berasal dari golongan Quraisy, yaitu Safiyah binti Huyai An-Nadhiriyah, yang berasal dari Ahlul Kitab, berasal dari golongan orang-orang Yahudi yang telah masuk Islam. Kemudian Maimunah bintil Haris Al-Hilaliyah, Zainab binti Jahsh Al-Asadiyah, dan yang keempat adalah Juwairiyah bintil Haris Al-Mustalaqiyah. 2 orang istri Nabi SAW yang berasal dari Ahlul Kitab yang telah masuk Islam, yaitu Sofiyah dengan Juwairiyah. Ini adalah 9 orang istri Nabi SAW menurut Ikrimah pada masa diturunkan ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada Rasulullah SAW untuk menyampaikan kepada istri-istri baginda pilihan yang mereka mahu. Adakah mereka mahu hidup bersama dengan orang lain, atau mahu hidup dengan kesusahan, hidup dengan berjuang bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Dan kita semua tahu dari apa yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir tadi, bahwa semua istri-istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memilih untuk hidup berjuang bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jika mereka memilih untuk hidup bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, banyak tanggung jawab yang mereka akan pikul, banyak perkara-perkara yang mesti mereka lakukan, dan banyak perkara-perkara lain yang tidak boleh mereka lakukan. Apabila mereka telah bersedia untuk menjadi istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka gelar mereka telah berubah. Gelar mereka sekarang adalah Ummul Mukminin atau Ummahatul Mukminin, ibunda kepada orang-orang yang beriman. Semua istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sama ada yang disebutkan ini ataupun yang telah meninggal dunia, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, mereka semua adalah Ummahatul Mukminin, ibunda kepada orang-orang yang beriman. Maka para sahabat dahulu ketika mereka memanggil
Istri Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam selalunya mereka akan memanggil mereka dengan gelaran ya Ummul Mukminin atau ya Ummi atau ya Ummana, wahai ibu kami, wahai ibuku, ataupun wahai ibunda kepada orang-orang yang beriman. Juga jika mereka telah pun memilih untuk hidup bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menanggung kesusahan hidup bersama dengan baginda, hidup dengan berjuang bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka tanggung jawab yang kedua adalah selepas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia, maka mereka tidak boleh berkahwin dengan sesiapapun, karena status mereka dalam perkahwinan adalah sama seperti ibunda kepada orang yang beriman. Maka haram ke atas orang yang beriman untuk berkahwin dengan ibundanya sendiri, sebagaimana haram ke atas orang yang beriman untuk berkahwin dengan istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu tanggung jawab yang kedua. Tanggung jawab yang ketiga adalah mereka akan menjadi guru selepas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meninggal dunia. Yang tugas mereka adalah menceritakan kepada umat Islam tentang perkara-perkara yang terjadi di dalam rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana orang lain tiada kemudahan untuk melihat apa yang terjadi di dalam rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Bakar, sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, bertahun-tahun berjuang bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Abu Bakar As-Siddiq tentunya tidak mengetahui apa yang terjadi di dalam bilik Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apa yang terjadi di dalam rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apa yang terjadi di dalam bilik di mana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mandi. Perkara-perkara tersebut tidak disaksikan oleh para sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka lah istri-istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang kemudian menceritakan kepada kita tentang hukum hakam yang berkaitan dengan diri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam rumah, hukum hakam yang berkaitan dengan rumah tangga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hukum hakam berkaitan dengan perkara-perkara terperinci dalam keseharian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana orang yang berada di luar rumah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak memiliki hak untuk melihat, tiada kebenaran untuk menyaksikannya dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerananya di antara orang-orang yang paling banyak meriwayatkan ilmu dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah istri-istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun kita akan tahu bahwa yang paling banyak menyampaikan ilmu adalah Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Allah Subhanahu wa taala panjangkan umurnya, Allah Subhanahu wa taala berkati ilmu yang Allah berikan kepadanya, sehingga kebanyakan dari hukum hakam Islam, jika kita perincikan, banyak hadis-hadis yang perinciannya boleh kita dapatkan dari Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha ridhan wasi'an. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Al-Imam Ibnu Katsir kemudian sampaikan kepada kita perincian tentang perkara tersebut. Di sini Al-Imam Ibnu Katsir sampaikan kepada kita banyak riwayat hadis yang menceritakan tentang perkara yang sama dengan beberapa perincian yang berbeza. Saya memilih dua riwayat dari apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir, meskipun jika kita membaca pada kitab asalnya, kita akan jumpai Imam Ibnu Katsir menyebutkan lebih dari dua riwayat berkaitan dengan peristiwa tersebut. Yang pertama adalah satu riwayat yang disampaikan oleh Imam Al-Bukhari daripada Az-Zuhri yang berkata, Abu Salamah bin Abdurrahman, Abu Salamah bin Abdurrahman, seorang tokoh ulama tabi'in, anak kepada Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf tentu tuan-tuan dan puan-puan kenal dia, sahabat Nabi SAW. Abdurrahman bin Auf, anak dia bernama Abu Salamah. Abu Salamah, anak kepada Abdurrahman bin Auf, adalah salah seorang yang banyak
datang ke rumah Aisyah untuk belajar. Sehingga banyak sekali hadis yang diriwayatkan dari Aisyah, kita mempelajarinya melalui jalur Abu Salamah bin Abdurrahman. Abu Salamah mengatakan bahwa Aisyah, itu istri Nabi SAW, berkata bahwa Rasulullah SAW datang kepada Aisyah apabila Allah memerintahkannya untuk memberikan pilihan kepada istri-istrinya. Selepas ayat yang tadi kita bacakan diturunkan kepada Rasulullah SAW, Rasulullah SAW berjumpa dengan istrinya. Orang pertama yang diberikan pilihan oleh Rasulullah SAW yang dibacakan kepadanya ayat tadi adalah Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah berkata, Rasulullah SAW memulakannya denganku. Baginda bersabda, Inni dzakirun laki amran, fala alaiki an tasta'jili hatta tasta'miri abawaiki. Aku akan menyebutkan kepadamu satu perkara. Maka jangan engkau tergesa-gesa untuk membuat keputusan, sehinggalah engkau berbincang dengan kedua ibu bapakmu. Baginda tahu, kata Aisyah radhiyallahu anha, bahwa ibu bapakku, yaitu Abu Bakar As-Siddiq dan Ummu Ruman, ibunda kepada Aisyah, tidak akan menyuruhku untuk meninggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian baginda sallallahu alaihi wasallam membaca firman Allah tadi, Ya ayuhan nabi, wahai nabi, qul li azwajik, katakanlah kepada istri-istrimu, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, jika kamu semua menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, fata'alaina, maka kemarilah kamu semua. Umati'kunna, biarlah aku memberikan kepadamu kesenangan, sugu hati. Wa usarrihkunna sarahan jamila, dan aku lepaskan kamu, ceraikan kamu dengan cara yang baik. Wa in kuntunna turidnallaha wa rasulah, dan jika kamu semua menghendaki Allah dan Rasulnya, wad darul akhirah, dan negeri akhirat, fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran 'azima, maka sesungguhnya Allah menyediakan bagi orang-orang yang berbuat baik di antara kamu pahala yang besar. Aku berkata kepadanya, itu Aisyah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah dalam perkara ini aku perlu berbincang dengan kedua ibu bapakku? Ini soalan yang sangat mudah. Kenapa saya perlu berbincang dengan Abu Bakar, ayahku, untuk bertanya, adakah aku perlu mementingkan kehidupan akhirat ataukah aku lebih perlu mementingkan kehidupan dunia? Adakah soalan seperti ini perlu aku bincangkan kepada ibu bapakku? Sudah tentu jawabannya adalah sama. Sesungguhnya aku memilih Allah, memilih Rasulnya, memilih kehidupan akhirat, sebagaimana sahabat Nabi SAW, ayah kepada Aisyah, menghendaki dan menginginkan Allah, menghendaki Rasulullah, dan memberikan keutamaan kepada kehidupan akhirat. Riwayat yang kedua adalah riwayat yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir daripada Ibnu Abi Hatim. Maksud dari riwayat ini sama seperti apa yang tadi kita bacakan, tapi ada sedikit perincian yang berbeza. Ibnu Abi Hatim meriwayatkan daripada Ibnu Abbas yang berkata, Aisyah berkata, ayat mengenai pilihan telah diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memulakan denganku sebagai wanita pertama daripada istri-istrinya. Baginda sallallahu alaihi wasallam kemudian bersabda, apa yang disebutkan ini sama seperti apa yang tadi diceritakan oleh Abu Salamah bin Abdurrahman, ini diceritakan oleh Ibnu Abbas daripada Aisyah. Ini dzakirun laki amran, fala alaiki an ta'jali hatta tastamiri abawaik. Aku akan menyebutkan sesuatu perkara kepadamu, maka tidak mengapa jika kamu tidak segera buat keputusan, sehingga kamu berbincang dengan kedua ibu bapakmu. Aisyah berkata, aku berkata kepadanya, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adakah perkara seperti ini aku perlu berbincang dengan kedua ibu bapakku? Sesungguhnya aku memilih Allah, memilih Rasulnya, dan memilih kehidupan akhirat. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bertanya satu persatu kepada istri-istri yang lain.
memberikan pilihan kepada semua istri-istri baginda. Mereka semua berkata seperti apa yang dikatakan oleh Aisyah, yaitu aku memilih Allah, memilih Rasulnya, dan memilih kehidupan di akhirat. Mereka, para wanita-wanita yang mulia, yang setiap dalam solat kita akan mendoakan mereka. Dalam selawat kita yang kita baca di dalam solat, ketika kita membacakan selawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, kita tidak lupa untuk memberikan doa selawat ke atas ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan di antara orang-orang mulia yang menjadi ahli keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam adalah istri-istri kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ummahatul mukminin. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya nisa an-nabi, wahai istri-istri Nabi." Perkataan nisa bermaksud kaum perempuan. Apabila perkataan nisa digabungkan dengan satu perkataan lain selepasnya, yang perkataan tersebut digunakan untuk lelaki, maka perkataan nisa bermaksud istri-istri kepada lafaz yang disebutkan selepasnya. Jika kita mengungkapkan misalnya Nisa al nama seseorang misalnya Ahmad, bermaksud istri-istri kepada Ahmad. Dalam ayat ini Nisa an-Nabi, maka ia adalah seruan kepada istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mayyati minkunna bifahishatin mubayyinah, sesiapa di antara kamu yang melakukan satu perbuatan keji yang nyata. Jika ada di antara istri-istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melakukan perbuatan dosa yang nyata, melakukan perbuatan keji yang nyata, yudha'af lahal azabu di'afain, maka akan digandakan azab siksa baginya 2 kali ganda. Ini konsekuensi yang sangat besar, sesuatu yang sangat berat apabila mereka melakukan dosa yang nyata, yang disaksikan oleh orang lain. Maka dosa yang Allah Subhanahu wa taala timpakan kepada mereka, azab yang Allah akan berikan kepada mereka adalah azab 2 kali ganda lebih besar. Jika orang lain melakukan satu dosa, maka balasan dari Allah Subhanahu wa taala ada satu. Jika mereka melakukannya, maka 2 kali ganda balasan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Ancaman ini sudah tentu membuat mereka, para istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, tahu akan tanggung jawab mereka sebagai istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk menjaga akhlak mereka, untuk menjaga perangai mereka, untuk menjaga diri mereka, untuk menjaga nama baik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, suami mereka. Maka mereka mempertahankan diri mereka daripada melakukan dosa-dosa yang keji, daripada melakukan perbuatan keji yang nyata. Wa kana dzalika 'ala Allah yasira. Dan untuk memberikan hukuman seperti itu tentunya mudah bagi Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakannya. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan Allah memberikan nasihat kepada istri-istri Nabi yang telah memilih Allah, telah memilih Rasulnya, dan memilih kehidupan akhirat, yang mereka telah menetap sebagai istri kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah menyampaikan hukum dan peruntukan khas bagi mereka yang tidak berlaku kepada perempuan-perempuan yang lain. Bagi sesiapa di antara mereka yang melakukan dosa besar, bagi sesiapa di antara mereka yang melakukan dosa yang nyata. Karena besarnya ancaman yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka, maka tidak satupun orang di antara mereka berani untuk melakukan dosa besar. Karenanya, Imam Ibnu Katsir mengatakan, apa yang disebut di dalam ayat ini adalah kondisi atau syarat yang tidak mesti akan berlaku. Maknanya, jika mereka melakukan dosa, Allah akan lipat gandakan balasan azab ke atas mereka. Jika, artinya tak mesti mereka akan melakukan perkara tersebut. Sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir bahwa ada ayat lain dalam Al-Quran
yang menunjukkan tentang sesuatu balasan ke atas dosa, tapi orang yang disebutkan di dalam ayat tersebut tidak akan melakukan dosa seperti yang disebutkan di dalam ayatnya. Allah berfirman di dalam surah Az-Zumar ayat 65, "Walaqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna minal khasirin." Dan sesungguhnya telah diwahyukan kepadamu, wahai Muhammad, dan kepada nabi-nabi yang terdahulu daripadamu. Demi sesungguhnya, jika engkau melakukan syirik, jika engkau melakukan, jika engkau mempersekutukan sesuatu yang lain dengan Allah, tentulah akan gugur amalanmu. Apa yang disebutkan dalam ayat ini adalah jika Rasulullah SAW melakukan perbuatan syirik, maka akan gugur amal perbuatannya. Sudah tentu ayat ini yang diturunkan kepada Rasulullah SAW diturunkan kepada seseorang yang tidak mungkin melakukan perbuatan syirik. Jika Rasulullah SAW tidak mungkin melakukan perbuatan syirik, kenapa disebutkan ayat seperti ini? Tentunya pengajarannya adalah untuk umatnya. Jika Rasulullah sahaja melakukan perbuatan yang buruk dan keji seperti itu, Allah akan gugurkan amal perbuatannya, maka manusia yang tiada nilainya seperti kita, manusia yang tiada darjah kenabiannya seperti kita, jika melakukan syirik, sudah tentu hukumannya adalah seperti yang disebutkan di dalam ayat ini, gugur amal perbuatan yang telah kita lakukan, dan di akhirat akan menjadi orang-orang yang rugi. Imam Ibn Katsir kemudian mengatakan, dan kerana kedudukan mereka adalah tinggi dan mulia, maka jika berlaku dosa dari kalangan mereka, istri-istri Nabi SAW, dosa tersebut akan dilipat gandakan sebagai perlindungan kepada marwah dan kehormatan mereka. Ancaman ini bukan Allah mahu menimpakan azab kepada mereka, tapi agar mereka tahu tanggung jawab besar yang mereka pikul, mereka tahu tentang kemuliaan yang Allah berikan kepada istri-istri Rasulullah SAW. Imam Malik meriwayatkan daripada Zaid bin Aslam, maksud melipat gandakan adalah akan digandakan azabnya 2 kali ganda di dunia dan di akhirat. Pandangan ini juga diriwayatkan daripada Mujahid melalui Ibnu Abi Najihah. Kemudian Allah menyebutkan keadilan dan kurnianya dalam firman-Nya, "Wa may yaqnut minkunna lillahi wa rasulih wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratain wa a'tadna laha rizqan karima." Dan sesiapa di antara kamu semua, wahai istri-istri Nabi, yang tetap melakukan ketaatan kepada Allah dan Rasul-Nya, serta mengerjakan amal saleh, wa ta'mal salihan, nu'tiha ajroha marratain. Maka pahala yang mereka akan dapatkan adalah 2 kali ganda. Kita solat, dapat pahala. Maka jika istri Nabi solat, mereka akan mendapatkan 2 kali ganda pahala. Pahala yang mereka dapatkan adalah 2 kali ganda. Sebagaimana jika mereka melakukan dosa, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lipat gandakan azab ke atas orang-orang yang melakukannya. Dan kami sediakan baginya limpah kurnia yang mulia. Rezeki yang mulia ini disebutkan oleh Imam Ibn Katsir merujuk kepada syurga. Allah akan masukkan istri-istri Nabi SAW yang telah memilih Allah, yang telah memilih untuk hidup menjadi pendamping perjuangan Rasulullah SAW, memberikan kemudahan pada keseharian kehidupan Rasulullah SAW, membantu Rasulullah SAW dalam menyebarkan ilmu dan kebaikan, membantu Rasulullah SAW dalam bersedekah, membantu Rasulullah SAW dalam menyampaikan Al-Quran, membantu Rasulullah SAW dalam menyampaikan hukum hakam syariat. Istri-istri Nabi SAW akan berada di tempat kediaman Nabi SAW di tingkat yang tertinggi di dalam surga, di atas semua makhluk yang lain yang berada di dalam surga.
di dalam tempat yang kita kenal sebagai al-wasilah. Al-wasilah adalah kedudukan yang tinggi yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan wal-wasilah adalah apa yang kita sentiasa doakan untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada doa yang kita baca selepas sholat kita. Maaf, pada doa yang kita baca selepas mendengar azan. Itu adalah al-wasilah. Wab'athu maqamam mahmuda. Dan bangkitkanlah baginda pada kedudukan yang mulia. Kedudukan yang mulia itu yang dinamakan di dalam Al-Quran sebagai al-wasilah, yang dinamakan oleh Nabi SAW sebagai al-wasilah, yang merupakan tempat yang paling tinggi yang hampir dengan arash. Wallahu ta'ala a'la wa alam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah ayat-ayat yang menunjukkan tentang kemuliaan istri-istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, manusia-manusia yang telah berjuang bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada banyak pengajaran yang telah kita pelajari tadi, di antara pengajaran utama lain yang boleh kita ambil dari apa yang kita kongsikan tadi adalah yang pertama, memberikan keutamaan kepada kehidupan akhirat. Memberikan keutamaan kepada kehidupan akhirat yang kekal berbandingkan dengan kehidupan dunia yang sementara. Susah untuk hidup mendampingi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi resiko tersebut diambil oleh perempuan-perempuan yang dipilih oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai pasangan hidup bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, memilih untuk hidup susah bersama dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, bukan hidup di istana, bukan hidup di rumah yang mewah, bukan hidup dengan makanan yang berlimpah, bukan hidup dengan kemewahan dan kesenangan-kesenangan dunia, tapi hidup dengan tanggung jawab yang besar kepada Rasulullah, tanggung jawab yang besar kepada umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian pengajaran yang kedua adalah tanggung jawab dan keadilan di dalam hubungan rumah tangga. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan ruang kepada istri-istrinya untuk membuat pilihan yang bebas. Adakah mereka mahu hidup bersama dengan Rasulullah untuk menjadi pendamping Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi hidup dengan kesusahan dan banyak tanggung jawab dan perjuangan yang mesti mereka pikul, yang menunjukkan contoh keadilan dalam berkomunikasi yang baik di dalam hubungan perkahwinan. Wallahu ta'ala a'la wa alam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini yang boleh saya kongsikan dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Semoga apa yang kita pelajari ada manfaatnya. Semoga apa yang kita pelajari ada kebaikannya. Dan saya rasa tak ada soalan yang masuk kepada saya di sini. Jika tiada, maka alhamdulillah, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Syukran, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi